Na. Na. Taksa natin si daddy. Baby. Na. Kanina ka pa niya hinihintay? Ha? Alisin na natin yung ano, ha? Hindi ka na sinisinok. Wala na. Okay. Oh. Ana. Laki-laki ng mata mo. Pakita ko. Yan. Show me your tongue. Baby, show me your tongue. Show me your tongue. Bleh. Dito. Inantok ka na naman. Okay. Love you.